Tere! Alates tänasest alustan uue lindude teemalise ettekannete sarjaga, milles tutvustan põnevaid linnuliike ja sugukondi ning räägin muud huvitavat lindudest. Esimeseks linnuks valisin suur sarvlinnu. Tegu on siniraaliste seltsi kuuluva Lõuna- ja Kagu-Aasia linnuga. Nagu nimigi ütleb, on suur sarvlinnud tõepoolest suured, kaaludes kuni 4 kilogrammi ja tiibade siru ulatus on sarnane hall-haigrule. Väliselt on nende puhul kõige silmatorkavamaks elemendiks pikk allapoole kõver nokk, mille lasetseb nii-öelda kiiver. Arvatakse, et nende kiivrite tähtsus seisneb emaste võrgutamises. Lisaks on rivaalitsevaid isaseid nähtud neid kiivreid õhus kokku puksimas. Kuid kuna nende kiivrid on seest õõnsad, siis ilmselt pole selline piigivõitlus siiski nende kiivrite peamine eesmärk. Silmade ümber on neil selgelt eristatavad ripsmed, mis on lindude seas küllalt harv nähtus. Need ripsmed on aga siiski sulgedest, mitte karvadest moodustunud. Pesitsusperioodil on neil tavaks oma partneriga duetti laulda. Laul on neil väga lihtne ja kõlab niimoodi. Laulu lõpp muutub enamasti aga natuke kriiskavamaks. Lisaks tekitavad lennuajal nende tiivalöögid väga kaugele kostuvat häält. Olles peamiselt puuviljatoidulised, aitavad nad kaasa mitmete puuliikide levikule. Vahel sattuvad nende võimsa nokka vahele ka väiksemad imetajad, linnud, roomajad ja putukad. Kuna nende keel ei ulatu päris nokka tipuni, peavad nad toidu neelamiseks kõigepealt toiduobjekti õhku viskama ja siis seal otse õhust kurku püüdma. Aga mitte välimus ei ole nende puhul kõige huvitavamaks küljeks, vaid hoopis nende pesitsemiskäitumine. Nimelt, neile meeldib kinnistes puuõõnsustes pesitseda. Sellistel suurtel lindudel ongi muidugi raske leida õõnsust, kuhu end mugavalt sisse mahutada. Kuid mitte seda ei pidanud ma silmas. Neil on hoopis tükkis tavaks emane terveks haudeperioodiks kinni müürida. Ainult väike pilu jäetakse sisse, et isaslind saaks emasele toitu üle anda. Müürimiseks kulub maksimaalselt mõni päev ja materjalina kasutavad nad tavaliselt enda väljaheiteid, millele lisatakse natuke muda, viljaliha ja kõdunenud puitu. Kokku peab emaslind seal üle kuu aja lõksus olema, et tibud välja haududa. Kui emane lõpuks pesast välja tungib, siis pojad müürivad avause uuesti kinni. Mis sellise tegevuse mõte siis on? Eks ikka kaitse pesarüüstajate eest. Seda nii sama liigi esindajate kui teiste liikide eest. Selline pesitsemisstrateegia on tegelikult omane kogu sarvlindlaste sugukonnale. Hinnanguliselt on hetkel maailmas 20-50 000 suur sarvlindu, kuid nende arvukus on vähenemas. Esiteks ohustab neid ulatuslik metsade raiumine, kuna sarnaselt puuraiujatele eelistavad ka suur sarvlinnud selliseid tihedaid vanu metsi, kus leidub kõrgeid ja jämedaid puid. Teiseks ohustab neid küttimine. Nimelt mitmed Borneo ja India hõimud kasutavad suur sarvlinnu sulgi ja nokkasid peaehetena. Lisaks arvatakse lolli peaga, et nende lihal on ravivõimed. On siiski lootust, et suur sarvlinnu arvukuse vähenemisele suudetakse lõpp teha. Juba praegu on looduskaitsed hakanud kohalikele hõimudele pakkuma asenduseks võlts nokkasid ja loomaaia lindudelt kogutud sulgi. Selleks korraks kõik. Järgmises videos räägin teile juba tüükasorlaste muljetavaldavatest kohastumustest.